Nyob zoo cov phooj ywg nawb, hnub no tuaj mus hno kab mob nawb. Tuaj mus hno tshuaj tiv thaiv kab mob 19 nawb. Tuaj Hmoob coob kawg nawb, laj mej pej xeem coob kawg li nawb. Tab sis wb tuaj lig lig tuaj txog ib txhia twb mus tsev tag lawm nawb, lawv muab tsheb loj no thauj tshuaj los nawb. Coob tas tas li. Hnub no rov qab tuaj mus hno, ib txhia tuaj mus hno zaum ob, ib txhia tuaj mus hno zaum peb, ho ib txhia tuaj mus hno zaum ib nawb. Yog tuaj mus hno tiv thaiv kab mob phem nawb. Es nyob rau peb teb chaws no ces tau hno li no, tsis hno ces mus hla kev qhov txhia chaw ces nom tswv los yuav nplua nyiaj nawb. Tsis pub mus txog kev qhov txhia chaw nawb. Hais leej twg tsis hno ces txom nyem kawg nawb. Yuav tau hno nawb, cov tshuaj no ces hno dawb nkaus xwb nawb. Es lam tso tso li no rau sawv daws saib nawb, es sawv daws raws peb mus lawm nrad seb yuav hno li cas nawb. Cov kuv mus lawm nrad nawb, kuv yuav mus lawm nrad nawb. Cov phooj ywg nawb, hno kab mob nawb, peb tuaj hno kab mob 19 nawb. Coob kawg li nawb. Nom tswv tej tsev twb tsis txo ntim cov tib neeg no lawm. Puas tas mas ntsawm nkaus li tau chaw nyob kiag tab sis tsawg zog lawm nawb. Tsev Nyab Laj raws raws niaj hnub raws. Rov qab no sib tog no. Laj mej pej xeem tuaj hno kab mob no tiv thaiv kab mob 19 nawb. Peb tuaj toj xeem ne, tsev kho mob toj xeem. Coob kawg li nawb, nram no kuv hno tag lawm nawb, nquag no nawb. Los nyob no tos 30 nas this seb kuv muaj mob li cas es mam li tau tawm mus nawb. Cov ib pab cuag li pab neeg raug txim nawb. Hno tag lawm nawb, hno tag yuav los mus tsev nawb. Me laj mej pej xeem lawm tsev tag du lug nawb. Kev du lug no tshuav ob peb yig no ob peb tug no xwb nawb. Ces wb hno tag lawm ces wb yuav los mus tsev nawb. Li neb lwm zaub mam li ntsib dua nawb.